Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi timersortarfissuarmi minus-7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput angutit unammineranni maannakkut siulliullutik iseriartortut K-33 Qaqortuminngaanneersoq taakku unammissavaat. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqarlutik unammissamaartut. Ippassaq Nagdlunguaq GSS-imut unammillertuarnikuuvoq. Taamatuttaarlu K-33 timersoqatigiiffimmut Nuummut unammillerluarnikuulluni. Tassa uminneq tikillugu K-33 Nuummut sapaatiummat ualikkut unammillerluarpoq, taamaattorli 35-24-mik ajorsarlutik. Taavalu ippassaq Nagdlunguaq GSS-ilu unammigamik unammineq naammassivoq 36-31. Taamaasilluni unamminerit taakku siulliit marluk najoqqutarissagutsigit uani unamminermi aamma assoroortoqangaatsiarnissaa, timip atorneqangaatsiarnissaa ilimagisinnaavarput, taakkua K-33 arsartussai. Kalle Slot Christiansen nummer 31 kiatilik sukataarluartukilorujussuuvoq. Ippassaani unamminerminni taamatuttaarlu Patrick Larsen nummer 48-mik kiatilik. Tassa taamaattumik una unammineq ukununnga iliginni marlunnik pingaarutilerujussuuvoq pointit siulliit pissarsiariniartussaagamik tamarmik. Suu. Taava K-33 arsartui ungataaniillu aqutsisui ilisaritinneqareermata maannakkut Nagdlunguup arsartui ilisaritinneqassapput. Tassa Lars Møller ippassaq GSS-imut unamminerminni arsarluartorujussuuvoq, eqqaamanerlunngikkukku 13-eraarpoq. Taamatuttaarlu aamma Akulana Kreutzmann isaatitsinngikkaluarluni taamaattoq ilimi periarfissarsiniarnissaannik sunniutilerujussuartut inissisimavoq. Målimiittuat Suersaq Kom Nathanielsen. Ippassaq aamma GSS-imut unamminermi arsarluartupilorujussuuvoq. Takussavarput ullumikkut assersuisuminit qanoq ikiorneqarluartigiumaarnersoq. Tamannami avaqqunneqarsinnaanngilaq målmand qanorluunniit pikkoritsigisoq. Assersuisuminit ikiorneqarluanngikkuni isaatitsiffigineqalersinnaagami. Uani unamminermi dommeriussapput Inoq Petersen siulliulluni tallimanik kivitsisoq, Erni Rasmussen sanianiilluni. Taakku ippassaq aamma Nagdlunguup GSS-illu unammineranni dommeriullutik aqutsisuupput. Joo, tassuuna pissanganartorujussuuvoq unammineq qanoq aallartilluartigissanersoq tamarmik. Taavalu unamminerup naammassiartornerani aamma kikkut nukissaqarnerunersoq naligiissagunik unamminerup aallartinnerani siullermi. Tassa ullumikkut angutinni unamminerit marluussaapput, una siulliuvoq, Nuuk holdit ilai, tassa GSS aamma Nuuk. Aamma taakku pissanganarsinnaapput. Assut. Tassa massakkut suli pointeqanngitsut unammissapput, taava unnugu marlunnik pointeqareersut unammissapput. Piareersarnermini ilimanarpoq ippassaani unamminerit ippassarlu isiginnaarsimassagaat ukua, iligiit tamarmik, taamaammat nalunngilaat kikkut annermik nakkutigissallugit immaqalu kikkut måleriartiinnartassanerlugit. Ippassaq pingaartumik naqqat tungaatigut iserteriakkat Suersarput Nathanielsenip assarluaqattaartorujussuunikuuai, straffit pingasut asserpai. Iliminut sunniutilerujussuuqqeriaannaavoq ullumikkut. Nagdlunguarmiut Patrick Larsen unammeqatigisaqarnikuugamikku nalunngilluarpaat, takussavarput unitsinniarnera qanoq inissisimaffigiumaarneraat. Patrickip nalaani inissisimassaaq Mario González, Spaniamiu siorna Ilulissani najugaqalersoq, uumasorsioq. Tassa uku isigigaanni holdit marluk Nagdlunguaq timikkut nukittunerupput, kisianni immaqa K-33 sukkanerullutik, taamaammat taakku assigiinngitsut marluk unamminerat pissanganarpoq aamma qanorpiaq ingerlassanersoq. K-33 aallarteqqaarput. Dommeri siggalersoralugu Patrick Larsen soorlu unikaallaamigaluartoq. Kisianni sakattarneqarnera ima sakkortutiginngitsutut nalilerneqarpoq. Imatut kinguneqartitsissutigineqartussatut. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Patrick Larsen. Uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Sukkasoorujussuuvoq Patrick. Taamaammat, taamaattumik periarfissanik pinaveersaartussaassavaat Nagdlunguarmiut. Lars Møller. Isertitseriarnermi siullermi iluatsitsinngilaq. Ludvig Andersen uani assiilluarmat aamma inissaq annertoorujussuannginnami Lars Møller pisseriarnissaanut. Aamma sassarterluarfigigamiuk målimiittoq. Ikast. 33. Nagdlunguup assersuinermini tulannganeq Pisarnermi suli aallarniutigivaa 6-0 taaneqartartoq. Aamma taamatut K-33 assersuinermini inissisimavoq unamminerup aallartinnerani. Arne Simonsen isertitsivoq. Lars Møller. Nagdlunguup isertitaa siulleq isertillugu aamma maannakkut isertitsivoq. Tamatuma una måli qulaatungaatigut. Suu. Målmand pissinnginnerani. Arnaup killinganiittoq takunngitsooramiuk. Aap. Frivikkaluarpoq. Rudolf Vetterlein isertitsivoq. K-33 isertitaasi pingajuat isertillugu arsaq utersaartoq. Suersap asserluareeraluaraajaasiit K-33 siulliuffigigamigit. Tassa K-33 Lars Møller inissersitippallaarnaveersaartariaqarpaa, kisianni periarfissarsiniarnerani illuatungaani aamma Patrick Larsen taamatut Nagdlunguup inissisimaffigisariaqarlugu, kisianni Akutaani Kreutzmannip isersimagaangami assersuisunit eqqumaffigineqarnera iligisaanit iluaqutigineqartarpoq. Qangatut isaatitsitigiunnaaqqagaluarpoq kisianni taamaattoq qanoq isertitseriallaqqittigisoq suli ilisimaneqarpoq. Taamaattumillu unitsiinnarneqartussaanani. Tassalu Akutaani Kreutzmannip uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Nagdlunguaq pingasoraartillugu. Sassarfigigaluarpaat kisianni Akutaanerup sukkanini atorluarlugu qaangeramiuk sassartertaq taamaalilluni periarfissarujussuarmik pissarsilluni atorluarpaa. Taamatut naligiinnarniarunik una unammineq pissanganavimmik ingerlateriaannaavaat. Arne Simonsen aamma akornusersorneqannginnami. Ja. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniarnerani Arne Frederik Simonsen. Mario Gonzalez isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Dommeri immaqa sikkarnissaa utaqqikumisaarlugu K-33 assersuisui unikaallassamik. Titarnerup killinganinngaanniit Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Assut isaatitsipput. Minutsit arfinillit målequt. Suu. Pissanganarpoq taamaalilluni kikkut assersuinertik iluatseqqaassaneraat. Aamma uani Arne Simonsen annerusumik akornusersorneqarani. Allornerit marluk pingasut allorpoq annerusumik akornusersorneqarani, taamaalilluni aamma isertitsilluni. Udskifte. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni unammisut tamarmik arfinileraarput, minutsit arfineq-marluk. Katillugit målit 12. Ja. Oorlerpassuupput. Joo. Assersuisut oqaloqatiginngitsoorami aatsaannguaq udskifte arsaq tungaanut aggernerani tikinnerukkami. K-33 periarfissarsiorput. Tassa malunnarpoq Arne Simonsen kingullertigut K-33 isertitsisuusareersoq. Nallunnguarmiut assersuisuinit maannamut eqqumaffiginiarneqarnerulersoq. Aamma una Suersaq Tom Nathanielsenip iluatsinngeqqalaarpaa. Nuuteq Silassen Dahl ingerlatsiinnavik illuatungaani isertitsivoq. Tassa isertitsiffigineqareernermi kingorna assersuinermi inissipallattarnissaq K-33 eqqumaffigisassaasi ilagivaat. Suersaq aallartinniasaarmat Johansinnguaq Andreasen Nallunnguup målianut maannakkut isersimatinneqarpoq, immaqa uataaniit ilani isigalugit anersaartulaannguariarluni iseqqissinnaavoq, immaqa pitsaanerusumillu arsalerluni ippassaq arsarluarnikuutigaluni. K-33 aamma malunnarpoq ukua sinaaniit ilummut arpakkaangata assersuisut arsaq immaqa isigivallaartoorlugu taakku arpattut isiginngitsoortaramik taamaammat periarfissaneqattaarput titarnerup killinganinngaanniit tunineqarnissaminnut aammalu isertitseriarnissaminnut. Nallunnguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq, kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Unamminermi K-33 siulliulluni siuaqqallattaareersoq, unamminermi siullermeerluni Nallunnguaq siuarsinnaassanerluni. Appakaatereerluni Akutaani Kreutzmann Knud Skiftemut tunniussivoq. Knud Skiftilli arsaq aamma apuuppaa. Taamaasilluni Nallunnguaq arfineq-pingasoraarpoq. Aamma sakkortunerusumik asseriarneqarnissaq Akutaanerup ilimagereersimanerpaa. Ja. Oqartaraarpugut immaqa ajornanngitsuaqqamik periarfissaniippoq taamaalillutik siuarnissaminnut. Taakku assut iluatseqattaarpaat Nallunnguakkut ammaaniarnerit aftalit ingerlattakkatik. Tamatigut chanceni pinnassutigisarpaat minutsini 10-ni siullerni. K-33 qanormita maannakkut iliorniassava? Tassa ataasiakkaarluta taamatut. Ja. Nallunnguup assersuisui unammillerniassagunik nukippassuarnik atuiffigiinnariaavaa tamanna, dommerip tallini kivippaa. Quaakkami. Aamma taamatut sakanneqartup dommerip aalajangerneraa uani isumaqatiginngilaa, uani Akutaanerup attornaveersaarpaa quaallunilu. Aamma, ja, una Pelle Slot Christiansen dommeri anisitsilluni siggarmat ileqimisaartorpoq. Ja. Isumaqataarpasigaanni taanna. Ja. Oqarsinnaavoq timersortartorpalaarnertut. Ja. Taasariaqarpoq. Ja. Una dommeri piunaramikku Akutaanerup nissunik nikisiallakkamiuk. Aap. Imatut akornuseriarnagu kisianni isikkoqangajakkami attoqallakkaa. Aap. Kisianni taamaavinngikkaluarpoq. Kisianni tassa aamma dommerit ilaatigut uisereeriarnerup iluani. Ja. Aalajangertaqariaqartaramik. Patrick Larsen aportaavoq. Tassa taanna immaqa minutsini siullerni assigiinngissut taagallartut maannamut aftalit. Nallunnguup aftalit iluatseqattaarpaat K-33 uani ataasiakkaarnerullutik, ila uani aftaleramik, aftale immaqa ingerlatsisimasuugunik chance annertunerusoq pissarsiarisimassagaluarpoq. Ben Johnsen ippassaq aamma arsarluaqisoq Nallunnguamik iserteqqinneqarsimavoq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Nallunnguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerulluta aajuna Lars Møllerip aallarnera paarsisuataarajutsigamiuk. Ja. Aamma Niels Juul taanna ilisarnaatigisaramikku Larsikkut imminnut taamatut tunisarami. Lars Møllerip uani unamminermi isertitami pingajuat isertippaa. Nagdlunguaq qulingiluaraartillugu K-33 arfineq-marloraartoq. K-33 suli 20 sekundit sinnilaarlugit ataatsimut amerlanerupput. Tassa maannamut taanna ingerlaarsi K-33 atorpaa ataasiakkaarlutik periarfissarsiniaqattaarlutik. Iserteriarlunga sakkortugaluaqaaq kisianni suleqatigiinneq aqqutigalugu tamanna pisuugunik immaqa pitsaanerusumik kinguneqarsimasinnaagaluarluni. Aana sekundit tallimaannanngorput tamakkernissaanut Nagdlunguarmiut. Tamarmik maanna isersimalerput Inuuteq Silassen Dahl maannakkut isermat. Aamma periarfissannguinngitsoq Bent Johnsen isertitseriarmat målimiittuusup Ludvig Andersenip asserluarpaa. Assersuilluarput Nagdlunguarmiut tassani. Aamma inissisimaffimmik paarlaatiallannikuupput. Inuuteq Silassen Dahlimut arsaq akuutinnguulaaraluartoq Palle Slot Christiansenip nummerallualaavippaa. Ippassaani unamminerminni aamma siulliuniarluaqattaartupiloorujussuugami. Joo. Akutaani Kreutzmannip sakattarneqarsimanera pissutaalluni Nagdlunguaq arsamik tuneraannerminik nangitsisinnaasunngortinneqarpoq. Bent Johnsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq quleraartillugu. Aamma Patrick Larsen. Pissilluartorujussuuvoq. Patrick Larsenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Knud Skifte. Appakaaterialersoq sakkortuallaamik tigumineqarmat Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq, aana tunuata tungaaninngaanniit Nikkulaannguaq Berthelsenip ajakkamiuk. Taanna mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqarpoq. Ludvig Andersen. Målit maannamut takiassutaasut amerlanerusinnaasimagaluarnerannut maannamut ikilisaaqataalluarpoq. Assaassartilluarpoq minutsit 15 siulliit. Mario González mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aporiasaarmiuk. Suu. Aana arriitsinnera takuarput. Takunnginnamiuk Palle Slot Christiansenip aggertoq. Sukkanermik. Suu. Sukkangaatsiartukasiuvoq Mario González. Sukkaqatigipajaarunarput, angeqatigipajaarlutik. Suu. Taakkua. Aamma pissanganarsinnaagaluarpoq Mario González isuata tungerpiaani arsartoq takussallugu. Taama sukkatigisoq. Isuani unammillerniakkani aamma soorluuna unammillerluarsinnaasarsinnaassagaluarai. Arsaq aallartinneqalaassaaq. Taama taarsaallarpaat. Ilaannikkut Harpiksippallaartoorluni ilaannikkullu aamma isuutsertarluni pisarami. Unammineq ingerlaqqissinnaalerpoq. Minutsit 13 sekundit 25 amigaataapput muminnissamut. Ajunngivissumik. Inissilluaqalugu. Inissilluaqalugu Palle Sloth Christiansen isertitsivoq. Anginngikkaluarluni assut pissinneqqikkami. Illuatungaani ingerlatiinnavik, Kapitan Kreutzmann isertitsivoq. Unamminerup aallartinnerani målit malittuinnarmik isaaleraluartut maannakkut unikaallaammeqqapput. Målerpassuarnik isaatitsilersut isikkoqaleraluaramik. Bent Johnsen isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Team timeout soorluuna erniinnannguaq K-33 piumasarisaaqalersinnaagaa målit nikingassutaasut sisamanngussappata. Kalatsippallaarnaveersaarnissaq immaqalu aamma anersaartulaarnissaq pisariaqartilersinnaallugu. Suu, ukua arsartut isumalluutaasut taakkuinnaapajaaramik K-33 isersimaqqaartartut minutserpassuarnik arsartartut. Ataatsikkut aamma anigamik Palle Sloth Christiansenilu Patrick Larsenilu. Minutsit 11 sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq, ilimanarsinnaavoq uani saassussinermi arsaq isertissappassuk. Team timeout. K-33 piumasarisaaqalersinnaagaa. Knud Skifte isertitsivoq. Tamatumuuna K-33 assersuisui utipallapput. Målit nikingassutaasut tallimanngorsinnaapput uani isertitsissagut Nagdlunguarmiut. Suu, K-33 unikaallalaarluni oqaloqatigiinnissaq pisariaqartilingujoorpaa. Titarneq ukilligaanni arsaq isikkami attorneqarmat Nagdlunguaq tuneraannerminik ingerlatseqqissinnaavoq. Nuuteq Silassen Dahl isertitseriarnermini iluatsitsinngimmat K-33 arsamik aallartitseqqissinnaavoq. Aamma målit nikingassutaasut marlunnik pingasunnik suli amerlanerusimasinnaagaluarput. K-33 målianiittoq Ludvig Andersen taama assiilluaqattaartiginngitsuuppat. Patrick Larsen isertitsivoq. 2 minutes. Suu, Arne Simonsenip Akutaani Kreutzmann kingusinnaarfigigamiuk dommerit. Ja. Oqaloqatigeqqaalaassapput kinguneqartitsissut qanoq sakkortutigissanersoq. Aamma ussersorneratigut takusinnaavarput uuma assiit pisigisatta ungataatungaani kiinaatigut eqqoraa minutsini marlunni Arne Simonsen anisinneqarpoq aamma taama pineqarnini assortunngivippaa. Ja. Aamma minutsit marluinnaammat aamma qujalaarpoq. Aap. Qularnanngilaq aamma taanna tassa piareersarfigisimallugu overtalernermut. Aap. Arlaannik aftalimmi maannakkut aallartitsissapput takusinnaavarput aana pulavoq. Tunniuteriagaq toqaarsivallaannginnami taamaattumik Inuuteq silasinnut taanimut suliareqqissallugu ajornakusoorluni. Taamaattumik arsartumik ataatsimik ikinnerulaaraluarluni K-33 nukinguteqarani maannakkut tunioraatigoorsinnaalerpoq. K-33 maannakkut ikinnerupput suli minutsi ataaseq sekundillu 15-it. Taamaalilluni arsaq eqqissivillutik ingerlanniarsarivaat taamaalillutik K-33 målimiittoq anisikkamikku maannakkut sukkaantuavinni iseriartupallappoq. Ikinnerunertik ikinnerugaluarlutik K-33 ataaseraarput Nagdlunguaq suli amerlanerunerminni isertitsinngitsut. Taamaattumik målimik nikingassutaasut marluinnannguallarput. Lars Møller pissereersoq sakanneqarmat tamanna minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarpoq. Marmut siivaqataa Inuuteq Isaksen. Ja. Minutsini marlunni anisinneqarluni. Tassa taakku assarli eqqaasaqattaakkagut maannakkut assersuisumilernikuugami. Måleriartoq akornusersunnginnissaa immaqa taama oqaraanni. Straffe aappassaat Nuka Andersenip asserluarpaa Lars Møller. Akutaaneq sioqqullugu strafferluni isertitseriartoq. Asserluareerlugu aamma una ajunngivissumik naammassivaa. Tassa arsartunik marlunnik ikinnerugallarput maannakkut K-33-miut målimiittorlu anisikkallalaarlugu. Sekundit qulit suli arsartunik marlunnik ikinnerugallassapput. Taanna aamma ajunngitsumik naammassivaat. Nagdlunguup assersuisuisa taanna akisussaaffik tigusariaqarpaat ingerlatiinnarli Knud Skifte isertitsivoq. Qeqqaninngaanniit ingerlaannaq. Aqqutaa tamaat målimiittuusup aammalumi angumerseriaqataasup. Ja. Isigigaluarpaat arsaq iserporli. Artoqinarunartumik. Kisianni oqartariaqarpugut ikinnerunertik assut K-33 naammassilluarallarpaat maannamut. Team timeout K-33-mut maannakkut piumasarineqarpoq. Unammineq pissanganarsiartoqqilerami atu qanormita ingerlariaqqinniarpat. Anersaartulaaq. Ai, ingerlanerput ajunngilaq, torrak, ingerlaannarta ilaa. Sapinngilagut. Upperissaarput. Ja. Paasinarpoq. Guys, guys. I skal ikke høre efter alle informationerne. Nej. Kun høre efter, når jeres navn bliver kaldt. Ja. Ellers så er der for meget. Ja, alt for meget. Bare rolig. Det kører godt. Vi skal nok komme med i den her. Ikke? Få ro. Når vi kommer op i angrebet, så skal vi have 10-12 sekunder, hvor vi kan få vejret. Vi er alle sammen op over 90% nu. Det er for meget. Ja. Rolig, rolig. Tag noget vand, tag noget vand. Der er 20 sekunder, 20 sekunder. Sungiusaasuat aamma arsaqataagami eqqaava eqqissinerulaarlutik maannakkut sinaaninngaanniillu paanillu iluani immaqa amerlavallaartunik assigiinngitsut oqalunnerat annikilleqquaa. Suu, taanna aamma assortoruminaappoq. Paasissutissat assigiinngitsut apuussorneqalertillugit iluaqutaajunnaarsinnaagami. Uangataani oqaluttut. Ja. Pinerat. Taamaakkami. Kisianni immaqa assersuineq eqqarsaatigalugu ukua Nagdlunguup aftaleraangata sinaaniit arpattut immaqa eqqaaneqalaarsinnaasimassaagaluarput. Malinnaaffiginerunissaat taavalu immaqa saassussinermi ataasiakkaarpallaarnani immaqa suleqatigiinnerunissaq aftalekujuit ingerlannerullugu. Aamma utaqqisinnaaneq periarfissaq takkunnissaanut kingullertigut K-33 atorluartaramiuk. Unit marluk. Patrick Larsen. Paasisinnaarpasinngilaa sooq minutsini marlunni anisitaanerlugu naluara arsap ingerlaannaq ilinnginnera tassani pissutaanersoq aajuna aap natermut iliinnarnagu assakaatillugu. Ja. Qimakkamiuk aajuna. Akutaanerup tigunialeraa aajuna. Taanna K-33 pakisunaaginnariaavaa kisianni ikinnerunini anigorluaqattaarpaa kingulliit K-33. Lars Møller. Isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Muminnissamut minutsit tallimat sekundillu 40 amigaataapput. Mumereernermi suli pissanganartumik uku ingerlariaannaapput. Aalajangiisuusumik siuarnissaq Nagdlunguup ajornakusoortippaa. Aamma imatut pisoqallattaagami. Louis Andersenip arsaq qangumeeqqarluinnarpaa. Aajuna titarnerup killinganut tunniunneqarlualaavikkami. Tassaalu aatsaannaq Ulloriaq Sandgreen isertitsivoq. Aajuna Louis Andersenip angumerseqqarluinnarnera. Arsaq centimeterpassuunngitsunik kisinngilaarpoq. Periarfissarsiorput. Aaqqisseqqaalaariarlutik. Ja, isumaqatigiissutit aallaavigalugit tunioraanniannguatsiarput. Knud Skifte isertitsivoq. Aamma tigummiuminaassaqigami. Ja. Knuuti nukittuukasiugami oqimaallunilu. Aamma minutsini marlunni Palle Sloth Christiansen anisinneqarpoq. Taanna isiginnaartut isumaqatiginngikkaluarpaat. Aamma sakkortuallaamik assortuinersaartariaqassaaq aajuna, ipeqajaaraluarpaa. Ja. Kisianni immaqa taanna tiguqqaarnera. Aap. Dommeri nalileramikku. Minutsini marlunni anisitaasitaasinnaasaq. 16-13. Minutsit sisamat. Isinngeqalaarpoq arsaq. Inuuteq Silassen Dahl. Louis Andersen. Assorsuaq muminnissaq sioqqullunga arsarneranni arsarluarpoq. Aana periarfissaq nutaaq. Inuuteq Silassen Dahlimut attoraluarpaa aamma. Taamaattorli iserpoq. K-33 utipallannginnamik. Aamma immaqa oqarsinnaavugut saassussinermi ikinnerullutik iserteriajorpallaaramikku ila nalunaaqutaq ingerlatinneruniartussaavaa ikinnerugamik suli 55 sekundit ataatsimik ikinnerupput. Taamaasilluni Nagdlunguaq anersaartorfissanikkallarpoq aasiit takussavarput K-33 qanilliartoqqilerumaarnersoq. Suu, måli sisamanngortullu qanilleqqittaramik ila. Aungajaavillugillu siuajartortilertaramik. Ja. Ulloriaq Sandgreen isertitseqqippoq. Ulapilersooqqajaapput tamarmik. Ulapippallaartuulerluni kukkunissamut qanillisoornartarami. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Minut målinik kiassutaasut pingasut ikinnerulillattaasut. Qanorluunniit suli pisoqariaannaavoq. Mateq imaluunniit minutsini pingasuni ikilluaqqaartussaapput. K-33, målit marluinnanngorteqqissinnaallugit. Suu, mumereernermi aallartinneq pissanganarnerulerseriaannaavissinnaallugu. K-33-miut maannakkut nukinguteqaratik. Periarfissaq utaqqilluarniarpasippaat, tassami minutsit ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Niaquatigut attortuuneramiuk. Aap. Mario González maanna arriitsinnaanera immaqa takussavarput. Suu, ja. Taanna minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqarsinnaakuttooraluarpoq. Nalaatsoraluartorluunniit tamakkua tassami nalileruminaassinnaaramik. Iluun piareerivik imaluunniit piareerinngilaq. Patrick Larsen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Mario González. Målimiittuusoq Knud Andersen. Ja. Akutaani Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna takussavarput. Ja, arriitsinnaaq. Suu, pissereersoq attorpaa. Ja. Taakku inatsisit nutaat eqqartortaqattaakkavut assersuisoq akisussaavoq. Målip nikingassutaasoq ataasiinnanngoriaannaavoq. Ja. Mumiluinnermi. Taamaasilluni minutsit 30 mumereernermi pisussat pissanganarseriaannarsinnaallutik. Aamma taanna pisoqarpoq. Kisianni angumerisinnaavaa Nagdlunguarmiut suli 5 sekunderujussuaq. Aap. Niels Jørgen Jensen. Ja. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taanna K-33 assersuisuisa sassarfigiarnerusimasinnaagaluarpaat. Ja. Muminnermi målit marluk nikingassutaapput, K-33 16-eraartoq, Nagdlunguaq 18-eraartoq, minutsit 30 kingulliit pissanganassagunaqisut. Aallartinnissaasa tungaanut minutsit qulit missiliorlugit uku unammisuusut oqaloqatigiikkallassapput piareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqikkumaarparput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.